Josie, diolch am ddod â ni i fama. Dwi wedi gweld o drwy sgrin, just yr Haka, ond mae cael y profiad yma. Mae fel bod o'n therapi i bobl. A ti'n amlwg wrth dy fodd. Dwi yn wrth y modd. Colli llais, ond wrth y modd. Mae'r real challenge i fi. Iaith wahanol. Mae'r tiwnia yn neud pethau dwi'n mynd disgwyl nhw'n neud. Mae'r rhythm yn wahanol i be dwi'n arfer efo. A wedyn, ti'n gorau adio'r dwylo a'r poi a'r stampio troed hollol ar goll weithio. Ond dwi dal i neud am bod fi'n mwynhau. Mae'n challenge i fi. A be dwi'n licio hefyd bod i bob oed. Yna plant bach yn maen nhw well na fi. Ond mae yn rhieni nhw'n barod, ti'n gallu gweld, maen nhw'n sbio fyny ar eu rhieni, a maen nhw jyst isio bod fel nhw. A mae o wedyn yn mynd i fod yn nhw hefyd yr un angerdd na dydi. Mae o'n hitio chdi. Mae o'n bwerus. A bod yn nghanol hynna, mae'n bwerus iawn. O'n i'm yn gwybod be i ddisgwyl yn dod yma. O'n i chdi bach yn nerfus, ond mae bod mor agos â hyn at diwylliant sy'n mor bwerus a'r angerdd na sydd gennyn nhw. Mae o'n brofiad. Mae'n deffro rhywun. A dwi jyst yn edmygu Josie am daflu hyn fewn i ddiwylliant a criw sydd yn amlwg mor agos a hyn. Mae hi wedi dod yma ar ben ei hun ac yn dangos parch i'r diwylliant y wlad. Mae hynna'n cymryd guts, chwarae teg i fi. Ac un o'r bobl ifanc sy'n mor falch o'i traddodiad ydy arweinyddes y côr, Camira Nahona. Inga wā o mua I whakamahi e nei te Haka hei timatanga I muenga pakanga. Ka puta te ihi, te wehi, te wana. E hangai puana kia tātou te iwi Māori. Ko tērā tā mātou nei ahurea kia ki ai he Māori ahau. No Aotearoa ahau. Ko tēnei ko au he tangata whenua o Aotearoa.